El día de hoy les tenemos aquí un video espectacular. Estamos aquí grabando de manera horizontal para el canal de YouTube. ¿Pero de qué va a tratar el video del día de hoy? Vamos a preparar el almuerzo. Ya van a ser las 2. Hoy vamos a hacer como Shakira, pero cada una va a tener una limitación. ¿Qué plato vamos a hacer hoy? El día de hoy vamos a hacer, solamente sé que vamos a hacer pescado. Solamente sé que vamos a hacer pescado. Nos vamos a entender muy bien. Tú, te bajes la voz. Una botella De aceite. De aceite. así, se recicla el aceite. Sonia está esmechando el pollo, El pollo. expulgando el pollo, expulgando. El pescado. Es grande. La cocina está en la parte de atrás de la cocina. Y salieron de un manicomio. Sonia, dame tu cara y si no se le entiende. Nos vamos a entender muy bien. No sé qué dijo, pero miente. Andan de chismoso. Ay, sí, ¿verdad? Sí, hay algún